Sí, es a las 8. ¿No se va a sostener? Ahí, ya está. Pase largo, pase. Sí, viene, dale, cara, dale. Sigue, sigue. Acércate y te la pasa. La portería. Sigue, velocidad, sigue. Pase. Vuelta, dale vuelta. Vente. Esa es, dame yo. Esa es, sí. Chécalo. Vamos a café. Jesús.
García. García. Velocidad por allá. Pedro, fuerte. Sí, sigue. Pase. Vuelta larga. Sí. Gabriel, regrese. Pase largo ahí. Buena, sigue. Esa, ¿Viste eso? Ya, estoy grabando, se está metiendo aquí. ¡Pase largo!
hacia atrás. Hacia atrás. Largo, largo, pégale fuerte. ¡Fuerte! Bien, bien, toma bien. Bien, Leonel. Ahí pasa, Leonel. Leonel, hasta acá. ¡Vuelta! Eso es, Leonel. ¡Fuerte arriba! ¡Fuerte, fuerte! Sí, sigue. Dale, dale. ¡Ey! Joan, esté bien. Sí, pase fuerte arriba, Leonel. Pase fuerte. Ah, más rápido, papá. Ahora, pase fuerte. ¡Pásala! Leonel. Más rápido tu pase. Fuerte arriba. ¡Vuelta! Dale, velocidad. Sigue tú. Pase fuerte, así. ¡Pase! Sácale, Leonel, de manos. Sácale, Leo. De manos. Por ella. Ven por ella, Leonel. Sí, fuerte. ¡Fuerte! ¡Uy! Leonel. Ya no hay nadie enfrente de ti, llévala. Acércate más. Ve, Álvaro, que no salga. Bien, Joan. Así corriendo, dale, corriendo. Corriendo, Gael. Corriendo, Leonel. Todos corriendo. ¡Ay, mano! Dale,
Emilio. Tira otra vez, fuerte. Buena. Bien, bien, bien. Dale, Adrián. Dale, dale, aquí está. ¡A la villa, Sebastián! Regresa, Adrián. Lleva. ¡Písala! Regrese, Karma. Pasa el balón, ¡Dale, Gael! ¡Vamos! Dale, ahora sí, dale. Dale, velocidad por acá. Dale, burla. Llévala por acá. Sigue. Ahí. Vete al otro lado, pase. Buenísima. Bien, Adrián. Mejor, Gael. Gael, ven por ella. Ahí ya. ¡Boludo! ¡Ay! ¡Ey! ¡Vale la pelota! ¡Regreso! ¡Ey, media cancha! ¡Dale, corriendo! ¡Para la pelota! ¡Fuerte, Elena! ¡Fuerte!
Bien, Thiago. Excelente, Thiago. A la orilla. Bien. A defender. Thiago, saque a banda, Thiago. Mira, ve para allá. Mira, ve. ¡Gol! Ven, boluda. Me toca tocar. Ven.
A defender ahora. A defender, Diego. A defender. Ponte ya, Ale. Ay, te hubieras puesto ya. ¡Vamos, Gal! ¡Fuerte! ¡Sigue! Ahora, Gustavo. ¡Písala, que no salga!